Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Tere tulemast vaatama ja kuulama saadet Räägime asjast. Me räägime asjast, Mart Helme ja mina Martin Helme ja me oleme eetris Ring FM'is ja Ruut FM'is Lõuna-Eestis, Põhja-Eestis kahjuks raadios me eetris ei ole, aga sellest saab meid vaadata YouTube'i kanalist Räägime asjast, Facebooki kanalist Räägime asjast, Mardi ja minu Facebooki lehelt ja ka minu siis X-i lehelt. Ja mis me siis täna räägime? Me räägime muidugi loomulikult teist nädalat järjest droonidest, sellest kui kindel läbikukkumine on kindlalt kaitstud Eesti jutt. Me räägime sellest, kuidas meil siis, kuidas selle Isamaa loosung oli kohalikel valimistel, muutus algab. Muutus algas Tallinnas sellega, et 20 Tallinna kooli said erandi või siis saavad jätkata venekeelset õpet ja seda olukorras, kus Eestis see voolab sisse rohkem kui kunagi varem venekeelset immigratsiooni. Asi ei saa minna paremaks. Ja meie kolmas teema on tegelikult seotud esimese teemaga. Ameerika Ühendriikide välisminister Rubio ja president Trump on üsna otse välja öelnud, et sellist NATO-t, nagu meil ta praegu on, neil enam vaja ei ole. Mida see tähendab Eesti julgeolekule ja mida me siis nüüd tegema peame, sellest räägimegi. Aga alustame droonidest. Eelmine nädal me rääkisime droonidest ja juba siis ütlesime ju, et meie valitsusametnikud ja poliitikud ja sõjaväelased hoiatasid, et tuleb veel. No tuli veel ja tuli kohe trobikonnas veel. Ütleksin niimoodi, et mis meil on siin nagu mitu erinevat sellist kihti. Esimene kiht, mida minu meelest tuleks nagu paljast või lahti võtta on see, et kõik, mida meile ametlik propaganda või ametlikud pressiteated räägivad, on kas vale või pool tõsi. Mistõttu me ei saa midagi uskuda, mida nad räägivad meile. Räägitakse 10 konnast droonist, no tegelikult olid neid oluliselt rohkem ja kõik me teame seda, et oli oluliselt rohkem. Räägitakse sellest, et need olid eksinud droonid. No ei tea, ma ei saa, mis sellest eksimise jutust meil rääkida. Parvede kaupa ei ole meie taevas eksinud droone, ei maksa sellist lolli juttu rääkida ja unustavad ära need meie propagandistid, no ausalt öeldes, nagu ma siin ühel puhul olen varem juba öelnud, et silmaarsti, optometristi aparatuuriga ka ei leia nende inimeste pilgus intelligentsuse sädet. No lihtsalt ei leia. Ennast täis õginud molud, kes lihtsalt tuimalt valetavad inimestele mingit muinasjuttu kokku. No lihtsalt häbi seesuguse Eesti riigi pärast. Ja absoluutselt. Nüüd teine kiht on see, et ongi läbi kukkunud kogu see kindlates kätes ja paremini kaitstud Eesti jutt. Täielikult läbi kukkunud. Droonid lendavad üle inimeste kodude katuste kell 12:30, 1:30 öösel. Esimesed siis ohuteavitused tulevad kell 3-4 öösel. Ehk siis lendavad inimesed filmivad. Mis ohuteavitus on? Varjuge. Aga kuhu ma varjun? Ja siis ütlevad et ei saa võib-olla varjuda nendesse ametlikesse kohtadesse, mingitesse parklatesse ja kuskile mujale. Aga sellisel juhul otsige kodus selline koht, kus on turvalisem. Kui 3 seina on, siis on väga hästi välisõhu ja sinu vahel, eks ole. Kui 2 seina on, siis on hästi. Kui 1 sein on, see on ka parem kui paljas vesi. Kellele te räägite seesugust totrat juttu? Ja meil käib üle 4 aasta juba sõda. Ja üle 4 aasta me räägime, kuidas siseturvalisust on vaja tõsta. Eesti peab hakkama tegelema varjenditega. Eesti peab hakkama välja töötama evakuatsiooni ja inimeste varjumise ja varjamise võimalusi. Ja tegelikult ei saa hakkama isegi sellega, et SMS-id kõikidele korraga ja ühel kellaajal tuleksid, rääkimata sellest, et inimestel tõepoolest oleks võimalik kuskile varjuda. No selles mõttes ja siis veel räägitakse ka lolli juttu. Ma rääkisime ühe inimesega, meil käib kõnetuur ja me olime möödunud nädalal Rakveres. Järgmisel nädalal, eeloleval nädalal oleme siis teisipäeval Raplas. Ja üks inimene tuleb minu juurde, ütles, et aga mina käisin pärast seda häiret kontrollimas, need suured värvilised sildid on, et siin on varjumiskoht ja kõik varjumiskoha uksed olid lukus. No, kui mul tuleb kell 3 öösel teade ja ma jooksen sinna varjumiskohta, et mida teen seal ukse taga?
polegi ju võimalik varjuda selles nii-öelda ametlikus kohas, aga ma neid kihte prooviks lahti uuesti koorida, et üks on see, et alarmid ei tööta ja ei hakkagi tööle, sest et see kõik on olnud üks pakasuuha ja raha lüpsmise koht ja inimeste lollitamise koht. Teine on see, et meile valetatakse, kogu aeg valetatakse, mis toimus ja miks toimus. Kolmas on see, et kuhu siis raha on läinud? Kuhu siis raha on läinud? 4 aastat järjest on meile seda raha kuskile pandud ja mitte midagi ette näidata ei ole. Mitte midagi ette näidata ei ole. Järgmine kiht on see, et meile räägiti 4 aastat, nii nagu sina ütlesid, et Eesti on sõjas. Eesti on ka sõjas, see on meie sõda ka. Ja nüüd siis räägitakse meile, et ei, Eesti ei ole sõjas, Eesti on rahus ja sellepärast me ei saa neid asju alla lasta, et on rahuaeg. Sellepärast, et on rahuaeg, ei saa kaitsevägi tegutseda, sellepärast, et on rahuaeg, ei saa me siin Vene piiri lähedal tegutseda. Et see on selline totalitaristliku riigi propaganda ehe näide, kui sul üleöö muudetakse risti vastupidiseks seda juttu, mida rahvale räägitakse, selle jaoks, et mätsida kinni valitsuse läbikukkumist. Ja valitsuse läbikukkumine on minu meelest siin praegu põhiline küsimus. Valitsus ei kontrolli Eesti õhuruumi, kas tahtlikult või tahtmatult ja on lasknud ukrainlastel muuta meie õhuruumi platsdarmiks venelaste pommitamisel. Ja ennem kui kõik slaavatajad röögivad, et tore on, kui venelasi pommitatakse, mis sul tiblast kahju on, ei, minul ei ole venelastest kahju, aga kui Eesti õhuruumi kasutatakse Venemaa pommitamiseks, siis on 2 asja, millega tuleb arvestada. Esiteks, venelased varem või hiljem annavad vastulöögi meie territooriumile, sest meie territooriumilt tulevad need löögid. Teiseks, sellises olukorras artikkel 5 ei käivitu, sest et me ei ole mitte kaitseolukorras, kus meid rünnati, vaid me oleme ründeolukorras, kus meie territooriumilt ise rünnati. Artikkel 5 ei käivitu, me oleme üksi selles olukorras. Ja kolmas võib-olla asi ka, ega need droonid, mis alla kõik kukkusid, need on väga tõsiste lõhkekehadega või suurte laengutega. Need laengud pühivad tavalise talumaja lihtsalt maa pealt minema. 3 või 2 seina mingit vahet ei ole. Tänapäeva lõhkeained on nii võimsad, et mingisuguse... See pakike võib üsna väike olla, see plahvatusjõud on ikka võimas. Plahvatusjõud on suur, kui sa sellega käid ikkagi tööstusobjekte või ka sõjalisi objekte pommitamas, siis mingisugused meie palkmajad või veel rohkem mingisugused küprokmajad, nendest ei jää märga plekki ka järele. Nüüd on tuldud veel ühe toreda muinasjutuga lagedale. Näe, kui kavalalt neil ukrainlased toimetavad. Nad lasevad peibutusdroone, et kuna leiti ühe pisikese drooni jäänused, mis ei ole võimeline kandma suurt laengut. Ja siis nüüd püütakse meile jätta muljet, et see pisike droon on lennanud 1500 kilomeetrit. Vahemaa Ust-Luga ja mingite Põhja-Ukraina punktide vahel on suurusjärgus kuskil 1500 kilomeetrit. Et see droonikene on lennanud 1500 kilomeetrit ja ta on mõeldud peibutuseks. See peab peibutama Vene õhutõrjet. See on ju loll jutt. See on ju loll jutt täiesti. See droon ei ole võimeline lendama 1500 kilomeetrit, kandma lõhkeainet või isegi kui ta ei kanna lõhkeainet ja on peibutusdroon, ta ikkagi ei ole võimeline lendama 1500 kilomeetrit. Nii et siit saab teha ainult ühe järelduse. See on järjekordne vale, et mätsida kinni see, et tegelikult tulistatakse vähemalt mingit osa droone välja meie territooriumilt. Ja venelased, ja ma lugesin seda sellisest toredast väljaandest, nõukogudeaegse pealkirjaga nagu Moskovski komsomolets, Moskva komsomol, et Eestis on selleks kohaks, vähemalt üheks selleks kohaks, Rutja küla juures asuv, ma ei tea, Kaitseliidu polügon, kus on ka mingi väike lennuvälja moodi asi. Ilmselt nõukogude ajast jäänud, kuna see oli ju piiritsoon kõik, see on seal merekaldal Rutja küla, Karepa või mis seal on lähedal on suurem koht, tuntum koht. Ja et sealt on startinud need droonid ja sealt on startinud ka ilmselt sellised need väikesed peibutusdroonid, kui nad tõesti on peibutusdroonid. Ja Läti puhul mul ei ole meeles selle Läti mulsane või mingi muldane või mingisugune niisugune koha nimi, et Lätist on need droonid startinud sellest külast ja selle küla lähedal olevast mingisugusest stardiplatsilt. Ja tõenäoliselt need droonid, mis on meil alla kukkunud korustes, ja mis on alla kukkunud nüüd siin Kesk-Eestis või kus ta oli seal
et need on tõenäoliselt Lätist pärit droonid, mis on lennanud üle Eesti territooriumi. Selliste muinasjuttude jutustamine siin, kas te tõesti arvate, et te 21. sajandil, sotsiaalmeedia sajandil, kus informatsioon teeb sekunditega planeedile tiiru peale, kus erinevaid infokanaleid on nii palju, et sul on ainult üks vaev, see õige üles leida või õiged üles leida ja kõrvutada informatsiooni ja selle põhjal teha adekvaatsed järeldused, et te suudate inimesed lolliks teha oma ebaintelligentsete valedega. No minu meelest nende valede puhul on selge on see, et Vene meedia valetab mitte rohkem või vähem kui Delfi, eks ole, või mingisugused Eesti propagandakanalid. Ja siis tulebki seda meediat tarbida sellisel moel, et kõik, mis seal kirjas on, tuleb eelduslikult võtta, et meid üritatakse lollitada, meil üritatakse valetada ja siis üritad ise saada aru, et miks ja mida. Aga probleem on ka selles, et valitsus ise ja kõrged ametnikud valetavad meile ja kui nad valetavad meile ühte asja, valetavad meile seda, kust nad tulid ja kui palju neid oli ja miks nad siin olid, siis miks me arvame, et nad räägivad mõne muu asja kohta meile tõtt? Nad ei räägi meile ju tõtt. Mul ei ole mingisugust, selle asja nimi on usalduskriis. Kui sulle on valetatud alates sellest, et lugege mu huultelt maksud ei tõuse ja lõpetades sellega, et Eestis oli 10 drooni ja ma rääkisin ise ühe inimesega Virumaal, kes ütles, et üle minu katuse lendas 5. Ja igas Eesti maakonnas praktiliselt lendas neid, et kuulge, kellele te tulete seda 10 juttu rääkima, et see on lihtsalt iga järgmine jutt, mis sealt tuleb, Pevkur või Michal või Uku Arold või ükskõik kes, ei võta tõsiselt, vaid teeme oma loogilisi järeldusi ja loogiline järeldus on see ja valitsus ja siin mingisugune sotsiaalmeedias ju jälle Ukraina toetajad süüdistavad meid, et mis me valetame siin, et need ei pruukinud olla, me ei tea, kas nad olid Ukraina droonid, võib-olla nad olid Vene droonid, võib-olla nad olid tõrjedroonid. Ei, me teame küll, valitsus on ise öelnud, et need olid Ukraina droonid. Et ei ole mõtet veel ka seda lolli valetamist, see on patoloogilise valetaja tavaline omadus on see, et sa valetad nii palju, et sa ei mäleta enam, mida sa valetanud olid. Et ise ütlevad seda, et jaa, need on Ukraina droonid olnud, aga siis järgmises artiklis sõimavad mind või sind selles, et mis te levitate valet, nagu need oleks Ukraina droonid. No otsustage ära siis nüüd. Ja loomulikult olid need Ukraina droonid. Ja nüüd me peaksime nagu ikkagi jõudma sisse nende konkreetsete, et mis nüüd siis saab? Eesti ei kontrolli oma õhuruumi. Kas ta on otsustanud, et ta ei taha seda kontrollida või ta ei ole võimeline? Ausalt öeldes erilist vahet ei ole. Vahe on väga suur vahe tegelikult. Üks jurist on teinud analüüsi, mis põhineb põhiseaduse paragrahvidel ja ütleb, et kui me laseme oma territooriumi kasutada droonideks või ka droonide läbi lendamiseks, siis tuleb Eestis välja kuulutada sõjaseisukord. Tähendab, Eesti peab siis ütlema, et me oleme sõjaseisukorras ja me kasutame oma territooriumi selleks, et anda agressorile vastulööki või kasutada ühesõnaga agressori neutraliseerimiseks, agressori ründamiseks, mis iganes võimalusi, mis võib-olla meil endal puuduvad, aga mis meie nii-öelda liitlasel, meie sõbralikul riigil on olemas ja kuna meie tahame, et meie sõbralik riik selles sõjas edu saavutaks, siis me kuulutame välja sõjaseisukorra, et ta seda edu saavutaks. Kui me seda välja ei kuuluta, siis tähendab see seda, et me sisuliselt vabatahtlikult loobume oma suveräänsusest, mis on meie põhiseaduse vastane tegevus, mida võib kvalifitseerida sellega, et tegelikult valitsus ja kaitsejõud tegelevad riigi reetmisega, kuna nad Eesti territooriumi annavad ära kõrvad lontis kellegi teisele sõja pidamiseks kellegi teise vastu ja annavad sellega tegelikult võimaluse sellel teisel riigil anda meie territooriumi pihta omapoolseid vastulööke, sest me ei ole suveräänsed, meie ei kontrolli seda, mis siin toimub. Kui meie ei kontrolli seda, mis siin toimub vabatahtlikult, siis need riigid, kes kasutavad meie territooriumit ja meie suveräänsusest loobumist, võivad hakata meie territooriumil pidama oma sõda.
Ja nii lihtne see ongi. Ja kusjuures juba peavad ju. Minu meelest me olemegi seal väljas. Kui ukrainlased käivad meie territooriumilt Venemaad pommitamas, siis me oleme sisuliselt, nii nagu meile 4 aastat on räägitud, ka osa sellest sõjast. Ja sellisel juhul on ainult aja küsimus, kui venelased annavad vastulöögi meie territooriumile. Ja meil ei ole siis mitte kellegi poole pöörduda, et vaadake, kui pahad on venelased. Sest et üks asi on see, mida me oleme teinud 4 aastat, andnud raha, andnud relvi, poliitiliselt toetanud, võtnud immigrante sealt. See ei tee meid sõja osaks. Aga kui me nüüd oma territooriumi anname ukrainlastele selle jaoks, et nad käiksid Peterburi ja Leningradi oblastit pommitamas, siis me oleme reaalselt selle sõja osa. Ja siis ei ole meil kellegile kobiseda, kui meil hakkavad pommid langema ja inimesed surema. Ja see on minu meelest täpselt nii, nagu sa ütlesid, see on riigi reetmine. Aga kui me nüüd mõtleme selle peale, et meil on 4 aastat käinud sõjaväelased ringi käise peal teise riigi lipp, kui on Eesti lipp. Meil on valitsusasutustel teise riigi lipp, kui on Eesti lipp. Meil on parlamendil teise riigi lipp, kui on Eesti lipp. Nad kujutavadki ette, et nad on teise riigi valitsus, teise riigi sõjavägi, teise riigi lojaalsus. Eestil lihtsalt ei olegi valitsust. See on meie traagika. No ja siis on muidugi tuldud välja veel ühe muinasjutuga, kuidas see on see, et Ukraina droonid kukuvad maha meie territooriumile, on Venemaa-poolne agressioon meie suhtes, kuna Venemaa tõrjub neid droone oma igasuguse oma vahenditega ja nii, et need droonid Vene territooriumilt ekslevad ära meie territooriumile ja kukuvad siin alla. See on Venemaa-poolne agressioon Eesti suhtes. No kuulge, kas te olete täiesti idioodistunud? Te tahate siis öelda seda, et Venemaal ei ole õigus kaitsta oma tsiviilobjekte ja paneme tähele, et jutt ei ole ju tegelikult praegu isegi mitte Venemaa sõjaliste objektide ründamisest. Energiataristu. Need on energiataristu. Seda teevad ameeriklased Iraanis. Seda tänapäeva sõjas tehakse. Aga öelda, et iraanlastel ei ole õigus ennast kaitsta või venelastel ei ole õigus ennast nende rünnete vastu kaitsta, see on ju absurdne. Loomulikult nad teevad seda, aga see ei ole agressioon Eesti vastu. Nagu meil püütakse nüüd öelda, Venemaa ongi alustanud agressiooni Eesti vastu, kuna ta tõrjub Ukraina droone. No on ikka Stratkomi loogikud. No aga kas need samad inimesed on valmis samasugust juttu ajama, kui venelased pommitavad Ukraina energiataristut, et Ukraina ei tohi seda teha, sest see on agressiooniakt. See on nii ebaloogiline, see on nii propagandistlikult valelik jutt. Ja mina jälle, ma ei taha, et keegi arvaks, et ma kaitsen venelasi. Mul ei ole venelastest kahju, isegi kui neil kõik naftaterminalid maha põlevad. Aga ma ei taha kategooriliselt, et Eesti selle sõja osaks satub. Kategooriliselt. Ja siin me nüüd jõuame välja sinna. Ukrainlased soomlaste ees vabandasid. Eestlastele hüppasid peale. Soomlaste ees nad vabandasid, et Soomes kukkusid Ukraina droonid alla. Eestlastele ütlesid, et mida te siin plõksite. Et rohkem on vaja toetav olla. Et see on nende suhtumine meisse. Me oleme andnud neile raha, me oleme andnud neile relvi, me oleme võtnud nende pagulasi vastu ja nüüd nad tulevad ja hakkavad veel meile, panevad siin, põrutavad jalaga vastu maad, et vähe teete veel. No nii ei saa, minu meelest on meil vaja neile peale põrutada, et lõpetage ära. Rohkem meie õhuruumi ei kasuta. Kui kasutate, siis me laseme need alla, konfiskeerime ära, interneerime siinsed inimesed, kes sellega tegelevad või vahistame need inimesed. Ja kui te aru ei saa sellest asjast, kohe üle öö lõppeb ära raha andmine teile, lõppeb ära igasuguse muu abi andmine teile. Et niimoodi tuleb nendega suhelda. Nad on lõpuks ikkagi ju slaavlased, ega nendega viisakalt rääkides tihtilugu kohale ei jõua. No sa teed siin tohutu suure loogika vea. Sa teed selle loogika vea, et me aastast 2004, kui Eesti ühines Euroopa Liiduga, oleme loovutanud järjest oma suveräänsust. Oleme loovutanud oma suveräänsust Brüsselile. Ja meie jobukesed ja meie võllid sõjaväes nemad on loovutanud meie suveräänsust ju hea meelega NATO mingisugustele kindralitele. Staapidele, jah. Nad ongi harjunud sellega, et meil ei ole suveräänsust. Meie ei ütle midagi, meie ei nõua midagi, meie ei kaitse midagi. Meie teeme seda, mida meile öeldakse. See on täpselt see, nagu Thukydides ütles omal ajal juba vanas Kreekas, kui jutt oli sellest, et ateenlased võtsid seal, vallutasid mingisuguse teise linnriigi, siis ütles, et
ateenlased ütlesid neile, et tugevad teevad, mida tahavad ja nõrgad teevad, mida peavad. Ja Thukydides kirjutas selle ilusti oma kroonikas üles. Ja meie suhtumine on ju olnud kogu aeg. Meie oleme nõrgad, meie teeme, mida peame. Ja see tähendab seda, et me oleme suveräänsuse täielikult ära andnud ja see ei olegi ei Michalile, ei Merilole, ei kellegile teisele mingi probleem. Meie ei peagi kontrollima seda, mida meie territooriumil tehakse. Me peame sellega lihtsalt leppima ja nõus olema. Ja omalt poolt muidugi maksimumi tegema, et meiega rahule jäädakse. See on see täiesti väärastunud loogika. Ja sinu loogika viga on selles, et sa ei saa sellest aru. Ma mõtlen ikka, et Eestis on põhiseaduse järgi suveräänne riik ja rahvas on kõrgema võimu oma kõrgema võimu kandja. Aga selle teema kokkuvõtteks ütleks niimoodi, et minu meelest on meie valitsus läbi kukkunud nii selles, mida nad on ise rääkinud kindlates kätes Eesti ja paremini kaitstud Eesti, läbi kukkunud rahaliselt riigikaitse arendamisel, läbi kukkunud oma ülesannete täitmisel kõige elementaarsemal tasemel ja tegelikult ka põhiseadusliku korra kaitsmisel. Põhiseaduslik kord, see sama, millest sa räägid, põhiseaduslik kord ütleb, et Eesti riik on loodud sisemise ja välimise rahu garandiks. Eesti inimeste rahu garandiks ja nemad lõhuvad seda rahu. Välisjõudude huvides lõhuvad seda rahu. Minu meelest meie valitsus praegu tegeleb, nii nagu sa enne ka ütlesid, tegeleb riigi reetmisega. Ja kui mitte riigi reetmisega, siis igal juhul oma rahva reetmisega. Ja minu meelest see valitsus tuleb maha võtta. Kui me selle valitsusega jätkame, siis me jõuame välja selleni, et venelased tulevad meile kallale. See on see, kus me oleme praegu ja siin ei ole mõtet mulle tulla rääkima nendel inimestel, kes siin kõik slaavatavad, kuidas venelased leiavad ettekäände alati meile kallale tulla ja venelased on need, kes on probleem. Me keegi ei vaidle, venelased on ohtlikud meile, probleem meile ja siis seda enam tuleb meil olla tark ja mitte ise minna pead ahju toppima. Ja nagu me siin ühes saates ütlesime, see oli vist eelmises, et ei maksa ise vabatahtlikult tapalavale ronida. Ja põhiseadusest rääkides veel, aga põhiseadus on paragrahv, mõned paragrahvi numbreid peast ei tea, mis ütleb väga selgelt, sõjapropaganda on keelatud. Meie valitsus on tegelenud viimased 4 aastat laussõjapropagandaga. Aga nüüd on rahupropaganda. Nüüd on rahu, seepärast, et rahu ajal ei tohi droone alla lasta. See on täiesti debiilne, mida nad räägivad. Nii et sõbrad, kui me praegu kõnetuur Eestis on Ärka Eesti, siis inimesed ärgake üles ja tehke endale selgeks, et see valitsus on Eestile, Eesti rahvale hävitusliku kursi valinud. Nii immigratsiooniga kui ka võõrasse sõtta oma nina toppimisega. Raadiosaade Räägime asjast. Jätkame saadet, saate nimi on Räägime asjast. Mart Helme ja mina Martin Helme räägime siin asjast konservatiivide pilgu läbi ja võtame siis kaks kaaskonservatiivi on meil Tallinnas võimul, nagu nad ise ennast peavad või nagu meedia neid nimetab, et meil on siis Isamaa ja Keskerakonna võimuliit Tallinnas ja tuletame tausta meelde. Isamaa on esiteks haridusministri ametit pidanud Eestis vist kõige kauem, kõige rohkem aega on see portfell olnud nende partei käes. Isamaa oli üks neidest erakondadest, kes väga jõuliselt pressis eestikeelsele haridusele üleminekut ilma vajaliku ettevalmistuseta. Meil oli nendega tookord ju nende ja Reformierakonnaga siin 22. aastal näiteks, kui seda reformi seadusena vastu taheti võtta, meil oli tõsine vaidlus sel teemal, et sellest ei piisa, et me lihtsalt kirjutame, et nüüd on eestikeelne haridus, et kui sa seda ettevalmistust ei tee, siis sa lükkad haridussüsteemi kriisi ja sa teed Eesti laste elu eelkõige halvemaks. Ja siis meid süüdistati selles, et me oleme putinistid ja Kremli käsilased ja ei poolda eestikeelset Eestit. Ja väga jõuliselt süüdistused tulid muidugi Reformierakonnalt, aga samamoodi oli selle süüdistuste esirinnas ka Isamaa, kes leidis, et me ei aja õiget Eesti asja, kui me ei loosungitega valitsemist ei poolda. Loosungitega valitsemise siis tuules võeti vastu meil haridusreform, eestikeelsele haridusele ülemineku reform, mida ma kordan üle siis, kui see vastu võeti, me kritiseerisime seda teravalt 2 või 3 erineval põhjusel. Esimene oli see, et igasugune ettevalmistus on tegemata nii metoodikate, õpetajate,
koolituste, kogu selle asja osas on igasugune ettevalmistus tegemata ja see omakorda tähendab, et see ülemineku tegemine jookseb rappa ja toob kaasa palju kahju. Teiseks me nägime ette seda, et Eesti lapsed peavad hakkama õppima pool eestikeelses keskkonnas, kus siis nii-öelda venelased ja eestlased segatakse ära ja eestlastel ei ole enam eestikeelset haridust ja eestikeelset õpikeskkonna, see ongi juhtunud. Ja see on juhtunud eelkõige Tallinnas ja Ida-Virumaal, aga mõnedes teistes piirkondades Eestis ka. Ehk siis eestlasi venestatakse selle eestikeelsele haridusele ülemineku loosungi all. Ja õpetajad tahetakse hulluks, selle me ütlesime ka välja. Ja ütlesime välja ka selle, et aga venelased hakkavad sõrgu vastu ajama. Just, et tuleb, ütleme siis selline ühiskondlike pingete tõsine eskaleerumine tuleb. Ja nüüd on see käes. Ja ega ka kohalike omavalitsuste valimiste ajal oli see Tallinnas valimiskampaanias tõsine teema. Ja seal ikkagi Isamaa samamoodi prõmmis, et tuleb teha ja igal juhul ja ilma igasuguste kompromissideta ja kui neid ei valita, kui näiteks valitakse EKRE ja saavad EKRE ja Keskerakond Tallinnas koos võimukoalitsiooni, vaadake siis, pange tähele, nad tõmbavad pidurid sellele eestikeelsele haridusele ülemineku tegemisel. Et see oli nende üks rünnakuliin EKRE vastu Tallinnas Isamaal, et kui nüüd EKRE ja Keskerakond peaks pärast valimisi võimule tulema, siis vaadake, pange tähele, nad hakkavad siin venekeelset haridust hoidma ja kaitsma ja sellepärast ei tohi EKRE-t toetada. Nüüd nad said siis pärast valimisi ise kokku Keskerakond ja Isamaa ja mis nad siis teinud on, 20 Eesti kooli saavad nii-öelda üleminek 20, Vene kooli siis Tallinnas saavad õiguse üleminekul edasi lükata üleminek eestikeelsele haridusele. Kusjuures ma ei kritiseeri seda otsuse sisu selles plaanis, et me kõik teadsime, et nii läheb. Me kõik teadsime, et neid õpetajaid ei ole, me kõik teadsime, et vene lapsed keelduvad sellest, me kõik teadsime, et nii läheb. Ja me hoiatasime selle eest ja selle eest saime sõimata kogu aeg, et teie ei tahagi teha üleminekut eestikeelsele haridusele ja nüüd need, kes meid sõimasid, siis teevad seda sama, milles nad kõiki teisi süüdistasid, et see on see minu kriitikapunkt, et te kogu aeg süüdistasite meid selles, mida te nüüd ise tegite. Ja Isamaa loosung oli ju muutus algab Haaberstis, muutus algab siin ja seal ja kolmandas kohas, muutus algab Tallinnas, mingit muutust ei ole ju. Mitte midagi ei ole Tallinnas ju paremaks läinud. Kas liiklus on paremaks läinud? Kas heakord on paremaks läinud? Kas prügivedu on paremaks läinud? Kas kooliharidus on paremaks läinud? Ei ole. Mitte midagi ei ole paremaks läinud. Päevakorda on tõusnud uuesti see, kas linnahall lammutada või linnahall renoveerida. Jälle käib see mingisugune kuuma kartuli veeretamine ühest suunurgast teise, 20 aastat habemega. Mitte millegagi hakkama ei saa. Me teadsime, et nad mitte millegagi hakkama ei saa. Me teadsime, et nad mitte millegagi hakkama ei saa. Me oleme näinud neid inimesi ju siin Riigikogus, me oleme näinud neid inimesi teistes omavalitsustes. See seltskond on ju tühikargajate bande. Ebaintelligentne tühikargajate bande. Ma sõidan neile täiesti jõhkralt sisse. Ja nüüd see eestikeelsele haridusele üleminek. Kas te saate aru, kui suure karuteene te olete teinud praegu tegelikule eestikeelsele haridusele üleminekule? Sest kui nüüd uuesti mingisuguse korraliku ettevalmistusega isegi hakata eestikeelsele haridusele üle minema Tallinnas, Ida-Virumaa teatud kohtades, linnades, siis see eelhoiak on juba selline, et ükskord see kukkus juba läbi. Ärge tulge uuesti meile seda pähe määrima, sest see kukub läbi niikuinii ja meie teist korda seda mängu enam kaasa ei mängi, mõtlevad kõik venelased. Ei, aga siin on teine pool veel. See sama seltskond, kes meid süüdistas tahtmatuses minna eestikeelsele haridusele üle, ju hakkab meid siis uuesti sõimama venemeelsuses, kui me ütleme, et paneme sellele praegusele reformile nüüd pausi peale, teeme ettevalmistused ära ja teeme õigesti selle ülemineku ja see õigesti tegemine on see, millest me rääkisime 10 aastat tagasi. Järgult pika aja jooksul korraliku ettevalmistusega esimesest klassist või lasteaiast alates hakkame vaikselt minema. 10 aastaga teeme ära. Et kui me hakkame seda juttu rääkima, siis meil tullakse täpselt samamoodi kallale. Teie ei taha eestikeelset haridust, teie tahate, et Eestis oleks paralleelne süsteem, venelased vene keeles edasi. Et nad on selle absoluutsesse umbsõlme ajanud. Ja nüüd on selle umbsõlme otsas ise. Aga siin on üks punkt veel, mida minu meelest tuleb ka väga-väga selgelt välja öelda. Igasugused jutud eestikeelsele haridusele üleminekust, igasugused jutud integreerimisest on ju
täiesti irrealistlikud senikaua, kuni jätkub samas mahus immigratsioon, nagu on olnud viimased 4 aastat. Viimased 4 aastat on olnud Eestis kõigi aegade kõige suurem immigratsioon. Ja kust? Slaaviriikidest. Ukraina, Valgevene, Venemaa, pluss teised nii-öelda venekeelsed Nõukogude Liidu riigid. No nüüd on ju selline suurepärane lennuliin nagu Tallinn, Taškent. Just, ma tahtsin öelda, Kesk-Aasia riigid, mis ei ole väikesed riigid, eriti võrreldes Eestiga, 10 miljonid inimesed elavad seal. No ma toon teile ühe näite. Usbekistan, kus on selline sündivus, et oi, kui meil oleks selline sündivus, no ma ei tea, ma hüppaks jalalt jalale rõõmust. 1 miljon last aastas. 1 miljon last aastas sünnib. Kas te saate aru? See, kui Nõukogude Liit lagunes, Usbekistani elanike arv oli kuskil seal 20 miljonit. Neil sünnib 1 miljon last aastas. Mõistate, mida see tähendab? Mõistate, mida see tähendab? See on ju suures osas kõrbeline riik. Loomulikult on, neil ajab lihtsalt rahvastik üle ääre. Loomulikult tahavad nad, et neil inimesed läheksid Venemaale, Eestisse, kuskile mujale, et oma seda siseriiklikku sotsiaalset pinget leevendada. Sest ka seal on tööpuuduse küsimused, seal on perekondade stabiilsuse küsimused, ega siis neil on oma väga tõsised siseprobleemid ja nad tahavad seda leevendada sellega, et aga minge noored mehed minema siit. Kõige rahulolematud minema, nagu Afrika. Aga Kasahstan väiksem riik ei ole. Kasahstan on teine riik, kust meile tuleb ja Kasahstan ju oli Nõukogude ajal üks venekeelsemaid riike. Kõik on venekeelsed. Kõikides Kesk-Aasia riikides oli nii nagu Eestiski paralleelselt 2 koolisüsteemi. Venekeelne koolisüsteem ja kohalik koolisüsteem. Aga kohalik koolisüsteem sõna otseses mõttes vireles, sest et inimesed ei tahtnud panna oma lapsi kohaliku mingi usbeki või kirgiisikeelsesse kooli, sellepärast et lapsel pole tulevikus siis perspektiivi. Vene keelt peab oskama, riigikeelt peab oskama ja põhimass lapsi lõpetasid venekeelse haridusega. Ja sealt nüüd meile tuleb immigratsioon. Meil on Riigikogus praegu 3 eelnõud, mis lõdvendavad radikaalselt veelgi meie niigi radikaalselt lõtva immigratsioonipoliitikat, et tuua riiki odav tööjõud. On odav tööjõud loomulikult, kui ta tuleb Usbekistanist või Kõrgõzstanist või Kasahstanist või isegi Valgevenest või Ukrainast või Venemaalt. Nende palgatase on väiksem kui meil. Ja loomulikult tänane valitsus teeb seda tööd sellel põhjusel, et kui sa oled maksud taevasse tõstnud, energiahinna taevasse tõstnud, siis ettevõtja üritab leida, kust natukenegi rahakest kokku hoida, kust natukenegi soodsamalt saada. Ta laseb eestlase lahti ja võtab asemele odav tööjõu kuskilt sealt. Mis siis, et selle tööjõu efektiivsus või produktiivsus on kehvem kui eestlasel? See on pankroti edasi lükkamine mõne aasta või jooksul, mõne aasta võrra, sest et lõppkokkuvõttes on pankrot ikka, sa ei hoia nende palkade ja sotsiaalmaksude pealt nii palju kokku, et lõppkokkuvõttes lähed sa pankrot ikka. Aga väike selline hingetõmbe paus võib-olla on, et natukene hoian veel nina vee peal. Aga põhimõtteliselt krahh ootab ees ikka. No aga kui selline mass sisse tuleb, nagu meil praegu sisse tuleb, just nimelt venekeelsetest riikidest, sellele lisaks India, sellele lisaks Bangladesh, Süüriad, Afganistanid, Aafrika riigid, ma ei tea, mis Iraaniga. Iraanist me praegu ei oota suurt massilist emigratsiooni, aga seal elab 100 miljoneid, miljardeid inimesi elab seal piirkonnas, et kui neist ka mõni üksik siia tilgub, on see ikka suur hulk meie jaoks. Et see massiimmigratsioon, mis Eestisse praegu toimub, me ei integreeri neid mitte mingil moel ära. Mitte kedagi me ei integreeri ära. See nii-öelda võitlus eestikeelsele haridusele üleminekuks, kui me immigratsiooni kinni ei pane ja tagasi ei pööra, siis Eesti venestub meie silme all ära lähiaastatel. Ja olemegi tagasi Nõukogude Liidus. Ja hoolimata sellest, et meil on Euroopa Liit ja NATO, oleme me tagasi Nõukogude Liidus etniliselt ja keeleliselt. No NATOst kohe räägime ja Euroopa Liit on muidugi teine teema. Euroopa Liit ja NATO ei päästa meid ju sellest, kui me ise ennast venestame. Ja absoluutselt vast. Ja see muudab ka peaaegu võimatuks selle, et NATO meile mingil moel appi tuleks. Kui me ise laseme sisse massiliselt venekeelset elanikkonda endisest Nõukogude Liidust, siis ja loome sellega Eestis võimatult suure ja agressiivse 5. kolonni, siis kes meile appi tuleb? Millele meile appi tuleb? Siseriikliku poliitika vastu.
no jah, aga koolihariduse juurde tagasi tulles, ega meil on ju kooliharidus tegelikult ära rikutud nii kogu selle woke-ideoloogiaga, kogu selle liberalismiga. Ärme enam eksameid teeme, ärme lapselt enam midagi nõuame. Räägime lapsega parem sellest, et missugune 20 või 120 soost tal parajasti on kuskil pähe kiksu tekitanud ja muu taoline. Õpetajad on hulluks aetud kogu selle kaasava haridusega, mis tähendab seda, et klassis õpetamine peab minema kõige madalama taseme, mitte kõige kõrgema taseme ja sinna vahepeale kuidagi keskmist taset otsiva õpetamise mooduli kaudu. Et noh, see kooliharidus on meil ju kokku kukkumas nii või teisiti. Et minu üleskutse ikkagi inimestel on jällegi ärgake, saage aru, et teie lastelt võetakse haridus, teie lastelt võetakse identiteet, teie lastelt võetakse selge arusaamine, ma olen poiss, ma tahan tulevikus peret luua, ma tahan olla võib-olla kaitseväelane, ma tahan olla teadlane, ma tahan olla see teine kolmas mehena. Ja tüdrukutelt võetakse see identiteet, ma tahan olla tüdruk, ma tahan olla naine, ma tahan abielluda, ma tahan lapsi saada, ma tahan peret, ma tahan mingit iidamast aadamast aegadest alates naiselikuks peetavaid töid ja ettevõtmisi teha. Ma ei taha mingite hullude feministide lollakate segase peksmise objektiks olla. Et see kõik on, see katastroof on meil praegu koolis. See podiseb, see mürgikatel podiseb seal. Ja meie noored ja lapsed leemenduvad seal iga päev, hommikust õhtuni 6 aastast aastasse, see on kohutav. Nii et selles mõttes kogu see eestikeelsele haridusele ülemineku projekt on, nagu me algusest saadik hoiatasime, see on läbi kukkumisele määratud ja nüüd tunnistavad ju seda praktikas. Ka need samad parteid, kes seda ju nii-öelda eest vedasid ja tagant tõukasid. Praktikas nad ju tunnistavad seda. Aga kas nende retoorika on muutunud sellest? Ei ole. Ikka on kõik Kremli agendid, kes nendega koos ei karju hurraa. See on lihtsalt tüütus on nõme ja minu üleskutse samamoodi inimestele ärgake üles. Selliseid erakondi ei ole mõtet valimistel toetada. No see on üks asi, teine asi on ärgake üles. Võtke lapsevanemad kokku ja öelge, et sellisesse kooli meie oma lapsi enam ei too. Ja üle Eesti, looge lastevanemate mingid katusorganisatsioonid, kuulutage välja streik, meie sellisesse kooli oma lapsi ei too. Leppige kokku ka venekeelsete lapsevanematega ja nemad ütlevad ka, meie sellisesse kooli oma lapsi ei too. Teeme selle asja korda. Raadiosaade Räägime asjast. Jätkame saadet, saate nimi on Räägime asjast ja ennem kui me lähme edasi oma viimase teemani, siis ma teen reklaami. Me oleme siin Mardiga juba mitu korda rääkinud meie kõnetuurist Ärka Eesti ja 7. ehk teisipäeval, 7. aprillil me oleme Raplas kell 6 õhtul, 9. aprillil, see on neljapäev, oleme me Põlvas, reedel oleme me Võrus ja laupäeval oleme Valgas. Kõik koosolekud algavad kell 6 õhtul ja meie enda arvates, meil on nüüd üle poole tehtud, meie enda arvates on publiku vastuvõtt hea. Või ütleme siis rahvas on rahul sellega ja ma arvan, et see on meie enda poolt ka, ma võin öelda, et ma olen rahul. Ma ütleks muidugi niimoodi, et kui siin meie ülipopulaarsed konkurendid käivad kusagil rahvaga kohtumas, siis neil on seal mõned inimesed ainult ülipopulaarsed. Sest et veel kord ma ütlen, et meie arvamusküsitluste firmad on ju süvariigi poolt konksu otsa võetud või nende kontrolli all. Sealt antakse põhimõtteliselt numbrite suurusjärgud ette, missugused erakonnad peavad olema üle 20 ja missugused erakonnad peavad olema alla 20. Et siin mitte mingit objektiivset, ausat reitingute küsitlemist ja nende presenteerimist ei ole. Võtke seda kõike arvesse. Ja kui me käime mööda Eestit ringi praegu, me oleme nüüd teinud 8 kohtumist. Kõige keerulisem loomulikult koht oli meil Jõhvi, sest et kui me võtame Jõhvi linna, kus on umbes 10 000 elanikku ja nendest umbes pooled on ainult eestlased, siis ka selle puhul ma ütleksin, et meil saal oli 3/4 rahvast täis. 3/4 rahvast täis. Ja see oli kõige väiksema osalusega koht meil üldse.
aga igal pool mujal on meil saalid rahvast täis. No Rakveres oli 250 vähemalt, see oli väga hea rahva hulka, nii et ei, kõik tasub kohale tulla. Jutud on huvitavad ja meeleolu on hea. Aga lähme nüüd. Ja veel väike lisandus ka, et me vastame ka inimeste küsimustele seal. Et selles mõttes ei ole ainult see, et meie paiskame sealt oma propagandakahuritega kartetši rahva hulka, vaid ikkagi rahvas peegeldab vastu ja meie anname nendele peegeldustele omakordse peegelduse. Tuletan meelde mõni nädal tagasi või millal me siin rääkisime sellest Iraani sõjast ja siis oli juttu sellest, et Trump kutsus Euroopa riike või NATO riike siis nii-öelda appi Hormusi väina patrullima. Ja mina ütlesin kohe seda, et see on Trumpi poolne lõks või isegi mitte lõks, vaid nii-öelda test. Kui usaldusväärsed või kui ütleme siis toetavad on Euroopa NATO riigid. Ja test kukuti läbi, et Euroopa NATO riigid kõik teatasid, et see pole nende sõda, nemad sinna asja ei näe. Ei, Tsahkna teatas, et meie oleme valmis osalema. Ja selle Vahemeres põhja läinud paadi sinna saatma, jah? Meil on paar sõudepaati selleks. Aga sellest üksi see ei olnud veel kõik. Siis järgnes olukord, kus järjest erinevad Euroopa riigid, NATO riigid, kõige agressiivsemalt vasakäärmusliku ülikorrumpeerunud valitsuse all olev Hispaania, aga ka teised, näiteks Suurbritannia või ka Saksamaa või teised riigid keelasid ameeriklastel kasutada Ameerika enda baase, Itaalia ka näiteks, siis lennukite liigutamiseks Iraani. Ja selle peale ikkagi ameeriklased vihastasid koledal kombel. Ja mis on veel üks uudis välja tulnud on see, et kui Iraani sõda algas, siis palusid türklased, et Poola saadaks neile ühe õhutõrjekompleksi juurde, et takistada siis Iraani raketirünnakuid Türgile või üle Türgi. Ja poolakad ütlesid, et ei saada. Ja selle peale siis Trumpi administratsioon otse pöördus uuesti Poola poole, ütles, et kuulge, mis te nüüd nalja teete, et Türgil on abi vaja, te olete samas NATO liidus, andke nüüd see üks raketitõrjesüsteem ometi Türgi kasutusse, et me pärast aitame teile seal tagasi saada, et poolakad ütlesid uuesti, et ei saa. Ja siis ei ole nüüd imestada, kui Rubio, riigisekretär Rubio ja president Trump ise ütlevad täiesti otse välja, et sellist NATO-t meil vaja ei ole. Sellised liitlased, kes siis, kui meil on abi vaja, ütlevad meile ei. Ja mitte lihtsalt ei ütle ei, vaid näägutavad veel sinna otsa, nagu Kaja Kallas tegi. Selliseid meil vaja ei ole, et Ameerikal on mõtet hoida Euroopas baase siis, kui ta saab neid baase kasutada. Aga kui ta ei saa neid isegi kasutada, siis ausalt me viime oma baasid Euroopast ära. Ja nagu me oleme aastaid ja aastaid rääkinud siin, NATO ei ole mitte midagi muud kui Ameerika Ühendriikide sõjaline võimsus. Kõik muu on bluff seal ümber. Kõik muu on bluff. Muu hulgas on bluff Suurbritannia, Prantsusmaa, Saksamaa, Itaalia, Hispaania sõjaline võimekus. Kui Euroopas üldse on sõjalise võimekusega riike, mis NATOsse kuuluvad, siis need on Soome, Poola ja Türgi. Aga need ka ei ole ju võrreldavad ameeriklastega. Nii et meie geniaalsed poliitikud, siin vasakpoliitikud, globalistid Euroopas on ise NATO põhja lasnud. Ei ole Trump NATOt põhja lasnud, see tuleb ka hästi selgelt välja öelda. Trump ei ole NATOt põhja lasnud, eurooplased lasid NATO põhja praegu. Ja meie oleme nüüd jälle paljad. Paljalt seisame sel ajal, kui me laseme ukrainlastel enda territooriumit kasutada, et käia Venemaad pommitamas, kutsudes sellega Venemaa rünnakut Eesti peale, oleme me jäänud ilma NATOta või vähemalt ilma Ameerikata NATOs. Jah, sellepärast, et siin 2 senaatorit, üks vabariiklane, üks demokraat tegid nüüd avalduse selle jutu peale, et Trump ütleb, me tõsiselt võtame nüüd ette oma suhted NATOga ja ma ei välista, et me lahkume NATOst. Selle peale siis on 2 senaatorit võtnud seisukoha, et NATO on 70 aastat taganud Ameerika Ühendriikide julgeoleku. No kuulge, kas te olete peast põrunud või senaatorid?
no üldiselt ma ütleks, et niimoodi, et Ameerikas on ka toimunud negatiivne selektsioon poliitikute hulgas süvariigi abiga. Nii nagu meil Eestis on. Broilerid on igal pool meil võimul ja broilerite aju maht on teatavasti väga väike. Et mitte NATO ei ole taganud 70 aastat Ameerika julgeolekut, vaid Ameerika on taganud 70 aastat oma NATO liitlaste julgeoleku. See on täpselt vastupidi, kulla senaator ütles, et... Mitch McConnell oli üks neist. Mitch McConnell on never Trumper. Ta on eluaeg, 10 aastat küünte hammastega sõdinud Trumpi vastu. Ta on süvariiklane, ta on Washington Swamp ehk siis Washingtoni sookoll on ta. 40 aastat on ta senatis istunud. 40 aastat. Ja kõigele lisaks on tal olnud insult, et ega ta enam aru ei saa, millest ta räägib. Ei eks talle pandi paber ette. Jah, absoluutselt, aga selles mõttes see on nagu kole. Aga senaatoriteks, kui Trump paneb... Aga meil presenteeritakse seda, kuidas Ameerikas ollakse ka rahulolematud Trumpi poliitika suhtes ja rahulolematud Trumpi NATO poliitika suhtes. Ei vasta tõele. Ei Trump andis pikad intervjuud siin Briti ajalehele, Telegraph andis suure pressikonverentsi, seletas selle lahti ja meie häda, Eesti poliitikute häda, Eesti nii-öelda kommentaatorite häda on see, et ega meil ei üritatagi ju aru saada teise poole, see empaatiat ei ole. Teise poole argumentatsiooni suhtutakse a priori kui mingisugusesse valesse. See on arusaadav, kui me räägime siin patoloogilisest valetamisest, drooni asjanduse juures patoloogilise valetamise puhul tunnusteks on 4 tavapärast tunnust. Üks on see, et valetatakse nii palju, et enam ei mäleta, mida sa valetanud oli. Teine on see, et eeldatakse, et kõik teised ka kogu aeg valetavad. Kolmas on see, et ise enda valesid usutakse. Mul ei tule enam meelde, mis see 4. oli. Need on see patoloogilise valetamise, et kõik arvavad, et Trump ka valetab. Ei valeta, ta räägib seda, mis on Ameerika ja ta on America first, eks ole. Tema seab kõikides küsimustes, kas see on Venezuela, Kuuba, Iraan, Ameerika suhted Hiinaga, Ameerika suhted venelastega, Ameerika suhted NATO-ga, Ameerika suhted Euroopa Liiduga. Temal alati esikohal Ameerika huvid. Ja ta küsib, kus on meie huvi? Kus on meie huvi? Me hoiame enam-vähem mingi suuruselt 20 miljardit maksab ameeriklastele see, et Saksamaal, Itaalias, Hispaanias, Inglismaal on baasid. Ja siis, kui meil on vaja neid baase, siis me neid kasutada ei saa. Et need 20 miljardit aastas on ju olnud see raha, mille eurooplased on kokku hoidnud oma eelarvetest, et pidada üleval immigrante ja sotsialistlikku siis seda nii-öelda heaolu ühiskonda. Et palun hakake ise maksma sellest. Et meil ei ole vaja seda. Kui me ei saa neid baase kasutada, kui meil on liitlasi vaja ja liitlased ütlevad, et ei, me ei tule appi, siis meil ei ole vaja seda. Hakake hakkama saama. Liitlased ei taha maksta oma kaitsekulusid ise. Ei taha ehitada üles tõsiselt võetavaid sõjavägesid. Aga siis, kui ameeriklased ütlevad, et aga nüüd meil on vähemalt teie territooriumi vaja, siis näitakse keskmist sõrme. See ei tööta. Kui ma oleksin Ameerika president, ma ütleksin ka, et kuulge sõbrad, näidake ise endale vastastikku seda keskmist sõrme. Aga küsimus muidugi on selles mõttes väga, väga hirmuäratav, et Eesti on ju ehitanud 25 aastat järjest on ehitanud oma riigikaitse, oma olemasolu. Kogu meie nii-öelda riigi mõtteviis on olnud see, et meil on NATO vihmavari. Kogu meie riigi mõtteviis on see, et me oleme Euroopa Liit ja NATO. Selle nimel oleme me loovutanud oma suveräänsuse. Täpselt, käinud Malis sõdimas, käinud Iraagis sõdimas, käinud Afganistanis sõdimas, valvanud rahu Liibanonis. Me oleme kogu meie ideoloogia on seisnud sellel, et meil on NATO ja sulgudes sinna juurde kõik saavad aru, NATO võrdub Ameerika Ühendriikide sõjaline võimsus Euroopas. Ja see on läinud. Et me võime siin arutada, ma vaatasin siin mõned Eesti poliitikud, peavoolupoliitikud siin mõmisesid midagi, et see asi pole veel nii ja arutelu käivad ja küll see asi ära laheneb. Ei, saate aru või? See, mida Trump ja Rubio välja ütlesid, tegelikult ongi nii. NATO võib paberi peal alles jääda. Ameeriklased võivad isegi NATOs paberi peal edasi olla. Aga nad on tõmmanud Euroopalt oma sõjalise garantii ära. See on juba juhtunud. Ja meie istume siin ikka veel ja räägime muinaslugusid ise endale ja käime Venemaa droonidega pommitamas Ukraina kätega. Kui hullud peavad inimesed olema? Meil oli üks suurepärane näitleja, kes näitlejana on tõesti suurepärane, kes ütles, et teeme kapi ukse lahti ja näeme, et kolli ei ole. Teeme kapi ukse lahti ja näeme, et NATO-t ei ole.
Ei ole, sest et NATO, nagu sa ütlesid väga õigesti, ta võib paberi peal alles jääda, aga kui ameeriklased ei liiguta lillegi, kui ameeriklased ütlesid, et see ei ole meie sõda, nagu juba Trump ütles, et kui Iraan ei ole teie sõda, siis Ukraina ei ole meie sõda. Sõdige ise, makske ise, relvastage ise, tõrjuge ise droone, tehke mis tahate. See pole meie asi. Mis te arvate, mis asi on NATO, kui ameeriklased istuvad käed rüppes ja ei liiguta lillegi, et NATO tegelikult oleks sõjaline organisatsioon? See ei ole siis sõjaline organisatsioon. See on mõttetu jututuba. Suurbritannia, mis oli 200 aastat maailma kõige võimsam merevõim, ei oma nii palju laevu, et minna appi sinna samasse Punasele merele või Pärsia lahele ja vajab 2 kuud ennem, et mingisugune väikegi eskaader kokku panna ja töökorda saada. 2 kuud. Ehk siis laevastikku sisuliselt ei ole. Prantslastel on rohkem laevu praeguse seisuga, nagu tuleb välja, kui on inglastel. Mis on ikka, admiral Nelson keerab hauas ringi ennast selle peale. Aga ja see on Suurbritannia merevägi. Et mis on nende riikide õhuvägedest järele jäänud, Saksamaast me paar nädalat tagasi jälle rääkisime, Saksamaal on umbes 300 kuni 350 hävitajat. Kas need hävitajad lendavad ka? Kas nendel hävitajatel piloote on? Väga huvitav fakt on teisest maailmasõjast, pilootide kohta konkreetselt. 30% Saksa õhujõududele põhjustatud kaotustest võitluses Britannia pärast. See on siis 40 aastal, kui sakslased pommitasid esimese lainena pärast seda, kui nad Prantsusmaa vallutasid Inglismaad. 3,5% lenduritest põhjustasid 30% Saksa kaotustest. See tähendab, 3,5% lenduritest olid sedavõrd osavad hea kõrge kvalifikatsiooniga, valdasid lennukeid, valdasid tulistamist, valdasid mida kõike, manööverdamist, et nad põhjustasid 30%. See tähendab, et ülejäänud lendurid olid tegid massi sõna otseses mõttes. Ja nüüd on sama lugu, kui sa ütled, kas neil lendureid ka on. Ei ole ju. Lahingu kogemusega lendureid ei ole ju. Ja tuleme nüüd enda juurde, et ma juba kuulen, kuidas inimesed ütlevad, aga Martin, et mis te siin kraksute, aga mis siis teha on vaja? Ma alustan lihtsast asjast, mis me jälle droonide juures. Meil on võimul poliitiline koorekiht, ma ei nimeta teda eliidiks, kes ei ole võimeline üldse isegi aru saama, mis juhtub, aga veel vähem võimeline selles olukorras adekvaatselt reageerima, mingisuguse tegevusplaani kehtestama ja seda tegevusplaani kuidagi ellu hakkama viima. Nad ei ole võimelised, sest nad on elanud 20 aastat, 25 aastat ise endale muinasjuttude vestmise maailmas, kus meil on NATO vihmavari ja meil on liitlased ja meil on liitlaste luure ja relvad ja asjad ja kui nad isegi sellest šokist üle saavad, mis praegu, ja see on praegu tegelikult absoluutselt kõike hõlmav paradigmaatiline muutus, riiklikku tegutsemist paradigmaatiliselt muutev olukord on praegu. Nad ei ole võimelised selles olukorras adekvaatselt reageerima. Tänane võimueliit tuleb lihtsalt kõrvale lükata, sest et nad ei saa hakkama selle muutunud olukorraga. Nad hakkavad meile lolli juttu jälle rääkima. Ma võin ette ennustada, mis lolli juttu nad rääkima hakkavad. Esimene lolli jutt on see, et ega meil ei olegi seda Ameerikat vaja. Me teeme siin eurooplastega ise. Juba käib jutt, kuidas me moodustame ikkagi mingisuguse Põhjala ja Balti riikide koostööorganisatsiooni ja sellise väikse NATO, suure NATO sisse ja päkapikud, ausalt öeldes Gulliveri sidusid ka kinni, need lilliputid seal köitsid kõik suurt maa külge kinni, aga Gulliver ärkas üles ja tõusis püsti ja kõik need köidikud lendasid siia ja sinna. Et ei ole mõtet petta ise ennast. Kusjuures sellega me kindlasti ei räägi, et naabritega koostööd ei tee, Rootside või Soomedega või ka Pooladega koostöö tegemine loomulikult on vajalik, et selles olukorras, kuhu me oleme sattunud, on vaja
kõiki variante hoolikalt kaaluda ja mõelda. Aga selge on see, et see raamistik, milles me oleme olnud 20 aastat, see on läinud. Ja kui me rääkisime, alates 2015. aasta Riigikogu valimistest on EKRE programmis olnud, mis on meie kõige tähtsam riigikaitseline ülesanne, tugevdada esmast iseseisvat kaitsevõimet, et hoida seda, mis on meie põhiseaduses kirjas, sisemist ja välimist rahu. Rahu hoidmine peab olema meil nüüd nagu kõige olulisem ülesanne ja sõjaväe tugevdamise kõrval, milles on ju tänane valitsus läbi kukkunud. Miljardid on kuhugi musta mutimulla auku läinud ja ei suuda isegi droone alla tuua. Ei suuda mitte midagi isegi tuvastada, kes kus lendab. Ei suuda isegi ohuteavitust inimestele teha. Nad on täielikult läbi kukkunud. Et selles sõjaväelise tugevdamise kõrval peab olema meil ka absoluutselt teistsugune diplomaatia, kui siiamaani on olnud. Selline Kaja Kallaslik räuskamine, Kristen Michalilik, ligilik, tsahknalik räuskamine tuleb kohe kõrvale jätta ja hakata mõistlikult naabritega suhtlema, et deeskaleerida. Sest et ma jätkuvalt olen seda meelt, et pärast seda, kui venelased on Ukrainas sõdinud nüüd juba 4 aastat, neil ei ole siseriiklikku isu ega jaksu ega ressurssi võtta ette uusi suuri sõdasid. Proovime seda enda kasuks tööle panna. Nad teevad seda, kui neil vaja on. Aga proovime seda enda kasuks tööle panna ja leida viisi, kuidas seda sõda ei tule meie maale. Aga see nõuab terve tänase välisministeeriumi täies koosseisus väljavahetamist, kus puudub selline mõtlemisvõime. Ja kui sa seda kuskil pimedas tekijal ütled, siis see lastakse kohe lahti. Ma tahaks ühe sellise pintslitõmbe veel tuua kogu selle NATO juurde. Tegelikult vihastati Trump välja juba selle Gröönimaa teema juures. See oli ka test muide. See oli ka Trump tegi testi. Ja taanlased hakkasid mingist sõjaväeosi sinna Gröönimaale viima ja mingeid õppuseid korraldama ja me vist ka lubasime sinna mingisuguse sõduri saata. Et kui NATO-t enam ei ole, kui Ameerika Ühendriigid lahkuvad NATO-st, siis on neil vabad käed mitte liitlaselt ära võtta Gröönimaa. Siis on neil vabad käed mitte liitlase Kanadaga klaarida arved niimoodi, et sisuliselt Kanada muutub Ameerika Ühendriikide põhja poole laienenud osaks. Et ärge arvake, et see geopoliitiline aspekt kogu selle NATO teema juures on 5. järguline. Ei ole. See on ülimalt oluline, sest mis on siin sihikul? Sihikul on Arktika. Sihikul on see, et Arktikat ei võtaks endale venelased, hiinlased ja võib-olla veel keegi Taani. Aga ühe pinslitõmbe tuleb veel siia tõmmata, kui me räägime sellest, et mis siis saab, mis me siis teeme, kui meil nüüd NATO kukkub selja tagant ära, on juba kukkunud. Minu meelest siin seda nagu endale valetamist, see on niisugune leina faasid. Esimene faas on eitus, eks ole. Teine on raev ja 3. on siis kauplemine ja 4. on depressioon ja alles 5. on leppimine, et me oleme selles eitus faasis alles meie peavoolus. Et kui me jääme ilma sellest NATO vihmavarjust, siis kõige olulisem on mitte lasta riiki siseriiklikult üle võtta 5. kolonnil. Ehk siis see massiimmigratsioon, mida meie valitsus teeb, enam rohkem kasulik ei saa olla, kui täna on meie valitsus Kremlile. See, mida tehakse immigratsiooniga, on Kremli töö tegemine Eesti sees. Ja see tuleb kohe ära lõpetada. Just nimelt, sest et venelased esimesena üritavad meid üle võtta sisemiselt ja Michalid ja kogu see põmmpeade jõuk, kes arvab, et Eesti riigi peamine ülesanne on see, et seda saab varastada. Tegelikult sillutavad teed sellele, et Moskva ühel hetkel saab siinse üliarvuka ja tõenäoliselt ka suhteliselt hästi organiseeritud 5. kolonniga Eesti üle võtta. Nii et niipidi tuleb mõelda selles, et sellest ei ole kasu, kui me siin halame või et see ei ole nii. Veel vähem on kasu sellest, kui nüüd keegi lendab 2 jalaga selga minule ja sinule, et me ajame Kremli juttu, me ei aja Kremli juttu, me räägime Eesti juttu, kuidas Eestit kaitsta olukorras, mis on meie jaoks, nagu me oleme rääkinud juba mitu aastat, kõige ohtlikum alates 39. aastast ja sellest ei ole kasu, kui neid inimesi, kes Eesti huvide eest kõige
natuke palavikulisemalt mõtlevad ja tegutsevad, hakata süüdistama nii-öelda venelase kasuks töötamiseks. Venelase kasuks töötavad need, kes meile tassivad sisse immigrante ja lasevad ukrainlaseid vedada meid sõtta venelastega. Need on tegelikud Vene agendid. Aga sellega on meil tänane saade läbi. Soovime kõigile ilusat ülestõusmispühasid ja kohtume jälle nädala pärast. Te kuulasite raadiosaadet Räägime asjast. Saate eest tasus Eesti Konservatiivne Rahvaerakond. Järelkuulamine internetist uueduudised.ee